Маршалла ду шуьга, лараме телехьовсархой, герга хилла шайн телеэкранашна. Вай юха а цхьаьнатоьхна «Анайисташ» цӀе йолчу программо. Тахана вайн къамелехь дакъалоцуш ю «Даймохк» газетан корректор, Нохчийн Республикан яздархойн союзан декъашхо Магомаева Марьям. Марьям, марша йогӀийла. Баркалла хьо кхайкхича хан карийна, «Анайисташ» цӀе йолчу программе дакъалаца яьлла. ХӀара карара шо, вайна хууш ма-хиллара, Кадыров Ахьмад-Хьаьжин Рамзана шен указца нохчийн меттан шо ду аьлла дӀакхайкхийна ду-кх. И дӀакхайкхадар ларамаза нисделла дац. Марьям, ахь болх беш йолчу газетан 100 шо кхачар дара-кх коьрта бахьана. Аса хӀоразза а и билгалдоккхуш ду-кх, вайн республикан куьйгалхочо вайн массарна а динарг доккха совгӀат ду-кх. Нохчийн меттан шо ду аьлла дӀакхайкхийча, хьайн хилла дог-ойла йовзийтахьа тхуна, Марьям. Нийса билгалдаьккхира, Марьям, Нохчийн Республикан куьйгалхочо шен лерринчу тергонехь латтош ду-кх нохчийн маттаца доьзна мел дерг. Иштта нохчийн мотт, меттан йоза кхиорна вайн къоман юкъахь даржорна тӀехьажийна дӀакхайкхийна къовсам бу-кх «Нохчийн меттан говзанча» аьлла. Суна схьахетарехь, ахь билгал ма-даккхара, нохчийн мотт кхиорехь, ларбарехь иза мехала хӀума ду-кх. Мехала совгӀат. Мехала совгӀат. ЖамӀаш шу чекхдолчу хенахь хир долуш ду-кх, Марем. Бакъалла, да, хӀора а хир ву-кх хаа лууш, и уггаре а дика нохчийн мотт хууш верг мила ву те аьлла. Дукха дозалла ду-кх и толам баьккхинчун, Марем. Ас программа йолуш билгалдаьккхира, Марем, хьо цхьаъ бен доцчу нохчийн маттахь арадолуш долчу газетехь корректор болх беш ю-кх. Корректор бохург иза гӀалаташ ду-кх ахь нисдеш, язъеш хьалуш журналистийн статьяш ю газетан агӀонаш тӀе яха езаш, ахь цигахь нисдеш гӀалаташ ду. Бакъалла а ма жоьпалле болх бу и, Марем. Хьуна ма дика хаа езаш ю нохчийн меттан грамматика. Дийцахь тхуна а, вайн лараме телехьовсархошна а, муха дӀадолу хьан белхан де, Марем? Марем, суна ца хуучарна хаийта лаьа, вайн республикехь оцу керла бакъонашца болх бан дуьйладелла шу ду-кх язъеш. Кхечу агӀор хуьлийла дацара, баккъалла нохчийн меттан пхьалгӀа ю-кх и «Даймохк» газет. Марем, сан цуьнца доьзна хаттар кхоллало хьуна. ХӀинца школа чекхъяьккхина бевллачу кегийрхошна хьалха хаттар хӀутту-кх, дахаран некъ муьлхарг хоржур бара те аьлла. Марем, дийцахь, муха нисделира хьан корматалла ахь харжар тахана айхьа къахьоьгуш йолу? Цу газете яр муха нисделира хьан? Марем, цу газете балха ялале, ахь «Даймохк» газет дешарий? Марем, хьо язъеш ю. Аса программа йолуш билгалдаьккхира, Нохчийн Республикан яздархойн союзан декъашхо ю хьо. Хьан араяьлла книга а ю хӀокхахь. Иза оьрсийн маттахь язйина ю, «Предназначение». Маца доладелла хьан книгашца долу гергарло, йозанца долу гергарло? Марем, хӀара книга йоцург хьан говзарш арайиллина, «Акхдаргин ӀиндагӀехь» аьлла хӀинца «Байташ, дийцарш» аьлла книга ю, хӀокху тӀехь ю, «Орга» журнал тӀехь ю. Язъеш ю-кх хьо, карарчу хенахь хьан кхолларалла езачарна керла хьан говзарш гур юй, Марем? Марем, хьан доцца а долуш чулацаме нохчийн маттахь ахь язъеш долу дийцарш стенах лаьцна ду? Вай массо а ма ду бераллера, Марем. Марем, сан хаттар кхоллало, ахь язъеш долу кегий нохчийн маттахь и чулацаме, исбаьхьа дийцарш хӀинца керла Ӏамош ю-кх вай школашкахь дешархошна хӀиттийна, цу юкъа даханий? Пайдехь хир ду. Суна чӀогӀа хазахета, Марем, оцу юкъахь дахана, хӀокху программе кхайкхина а бар, и книгаш язъеш, цу тӀехь къахьегна болу авторш, цара билгалдаьккхира и. Дуккха вайна дуй ца хууш, хӀинца вайн бевзаш болчу баккхий яздархой и дийцарш шаьш леха а лоьхуш, и говзарш оцу Ӏамочу юкъа яхийтина аьлла. ТӀаккха шу къоначераш цу юкъа дахана а суна хазахета, хӀунда аьлча шу кху заманлера яздархой ду, Марем. ТӀаккха тахана муха ду дахар, берийн хьежам, аша дика язбина хир бу-кх. Тахана вай дахарехь дуккха а хийцаделла хӀуманаш ду, 30 шо хьалха лерачул вай матте даьхкина керла дешнаш, тӀаккха и дийцарш царна пайдехь а хир ду, уллора а хир ду-кх уьш кхеташ. Сан хаттар кхоллало хьуна, Марем, ахь леррина «Даймохк» газетана язйой? Вай шен программа йолуш билгалдаьккхира, хӀара шу нохчийн меттан шу ду аьлла дӀакхайкхийна вайн дина доккха совгӀат ду-кх вайн республикан куьйгалхочо. ТӀаккха «Даймохк» газета кхочушдерг 100 шо ду. Иза баккъалла а хилам бу-кх со. Хьоьга хеттача, «Даймохк» газето хӀун маьӀна леладо нохчийн мотт кхиорехь? Къийса йиш йоцуш дахар бакъдерг ду-кх и, нохчийн къомо бина некъ бина ду-кх «Даймохк» газет. ХӀара хаттар дала лаьа суна хьоьга, Марем. Тахана вай уггаре коьрта кхачамбацар нохчийн мотт кхиорехь хӀун ду аьлла хета хьуна? Нийса билгалдаьккхира, Марем, уггаре коьртаниг, уггаре коьрта кхачамбацар эр ду-кх вай, нохчийн мотт кхиорехь, цунна накъосталла еш дерг, вай вовшашца и ца бийцар ду-кх. Доьзалехь бийца безаш бу и. И доьзалехь буьйцуш хилча, и бер долуш дуьйна дӀа и кхетар ду и бер шен нохчийн маттахь, цунна дешнаш хуур ду. Уггаре коьртаниг цо ойла а йийр ю нохчийн маттахь. А цул доккха хӀума а дац-кх. Ахь ойла хьайн маттахь еш хуьлий, цуьнга кхочуш хӀума а дац. Марем, баркалла хьуна, хан карийна, хӀокху программе вай лараме телехьовсархошца цхьаьнакхетаре ярна, тхан хаттаршна ахь кхачам болуш жоьпаш даларна. Дала тӀаьхье беркате йойла-кх «Даймохк» газет. Дала дуккха а даха дойла-кх иза а нохчийн. Марем, ахь билгал ма-даккхара, нохчийн къам мел деха, дехар долуш ду-кх «Даймохк» газет. Лараме телехьовсархой, ас шуна юха дагадаийта, тахана «Анайисташ» цӀе йолчу программехь дакъалоцуш яра «Даймохк» газетан корректор, Нохчийн Республикан яздархойн союзан декъашхо, къона меттан говзанча Магомаева Марем. Тхоьга хьовсарна а, ладогӀарна а шуна баркалла, Ӏадика йойла, марша Ӏойла.